Dziś jest niedziela. Na niedziela. Na niedziela. Na chwalmy Pana. Hej, to znów ja, Harold. W niedzielę pracuję i jakieś zabobony mnie nie obchodzą. Chwalę Boga robiąc coś dobrego, a nie siedząc godzinę w dusznym, zatłoczonym klocu z betonu, który nic by nie znaczył bez swoich sztucznych symboli. Żyję w Polsce, o Boże. Dlaczego? Już bym wolał jebane Honolulu albo bezludną wyspę. Byleby ludzie nie oceniali przez pryzmat tego, jak się święci ten jeden dzień weekendu. Nie chodzę do kościoła, ale rodzina mnie zmusza. Nie jestem katolikiem, ale rodzina mnie zmusza. Nie spowiadam się księdzu, ale rodzina mnie zmusza. Modlę się, ale rodzina uważa mnie za bezbożnika. Wierzę, ale ci fanatycy odciągają mnie od Boga swoim szaleństwem. Sekta. Dziś jest niedziela. Na niedziela. Na niedziela. Na chwalmy Pana. Upalny dzień. Wyszedłem na spacer i bardzo zachciało mi się pić. Niestety wszystkie sklepy były zamknięte. Od rana. Nie byłem w stanie iść dalej, nie było gdzie się ochłodzić. 25 stopni w cieniu. Chyba dwa razy tyle w słońcu. Tylko kino było otwarte. Haha, była jedna butelka wody. Kosztowała 8 zł. Zapłaciłem 8 zł za butelkę wody. Zapłaciłem 8 zł za butelkę wody. Zapłaciłem 8 zł za butelkę wody. Nie chodzę do kościoła, ale rodzina mnie zmusza. Nie uznaje paplaniny kapłanów, ale rodzina mnie karci. Nie uznaje Biblii, ale rodzina mnie zmusza. Kocham Jezusa, ale przez tych fanatyków przestaje on dla mnie znaczyć. Żyję w sprzeczności z samym sobą. Sekta, sekta, już nawet, hehe, nie chcę wspominać o mojej orientacji. O tym, jak czyjaś religia przewyższa wartością dobro innych. O tym, jak nie liczą się dla nich zwierzęta, o tym, że myślą, że jedna spowiedź oczyści ich z najgorszych win, więc nie mają oporów przed czynieniem zła. O tym, jak łatwo im gardzić, o tym, jak łatwo im nienawidzić, o. Kurwa, głowa mnie już boli. Miłość bliźniego, miłosierdzie, znak pokoju, ważniejsze jest wnętrze, radość, alleluja. Puste słowa, sekta. Alleluja, sekta. Alleluja, sekta.